Motorun aküsü bitti. Nasıl vurduracağım, nasıl çalıştıracağım diyorsanız bu video sizin için. Benim de başıma geldi. Şu an aküm yok. Bakalım marş alacak mı? Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Motor stopta olmayacak. Yine açık olacak. Ama bununla işimiz yok. Buna basıp çalıştırmayacağız. Aşağı doğru hızlanıyoruz. 14-15'lere gelince vurduruyoruz. Birinci vitesteyken eliniz debriyajda olacak. Sıkacaksınız. 10, 15, 20. Bu hızlara geldikten sonra elinizi debriyajdan çekiyorsunuz. Ufak gaz veriyorsunuz. Bakın çok vermeyin. Ufak gaz veriyorsunuz. Elinize patlamasın motor. Debriyajı salıyorsunuz. Gazı veriyorsunuz. Zaten motor çalışıyor. Başıma gelmez demeyin. Herkesin başına gelebilir. Bu videoyu kaydet. Başına geldiğinde açıp izlersin. Lazım olur.